Na musayo masiri tato Makori korwa sekenyiro kia Mong'oni mebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira nigasokire na kuboria Nyarikoba gagokonywa gose gusirwa iria Nyarikoba gakonyora obubwenie korenganera nigo gose nigatakeire enibo ejo eramukonye gochia konyora amariogo rina Nyarikoba gakoirana buna arenge gose gakonyora obubwenia muna gotumori kito podcast pokara ngoikaga igasekenyire kiga kia Mong'oni asitokumire na mono musawo igasirita Thomas Makori bwe myaka 29 kagendete koba gagwitumata watikana mono buroro obo ngagendere koba gakonyora asubugi mabwaye asakwerera buna niganyorera marwira mange ayo amuchandire isa umwaka chiri bwibere na 12 niba tumuchandu bw'uburwire nabere ingorwa ko 2021 basa nachakite 2017 nganyora Chelsea 2021 nganyora uri wa mabere alafu 2024 kana ngapimwa nganyora nipato uburwire bwe kidney ne kidney kwa jinsi koruwa se yabere inflammation ye left kidney ekaleta kidney cystitis ona na tetunga na ndo mnyikitari wichinyigo kwa urologist ngakiye yubono ngatebende ngene mara na 3000 echibono ndabwate bagandeni ngene ndikite 10000 ngenda angora kibuna ngupimu na price ya mariogo one sabali yo kambere ngo ngabata bono ngakira nona ninda last month na ronga genda bagandeni problem ngo bere nene eyego chikuri kwa ya nganchi ko baru nibi ngaroti di transplant ona kambere ngo ngatike yo 2021 naro na watu mchanda gali kirunyanda ngaro bibicha engrupu ultrasound egrupu lab ultrasound nigo aereire njira bwate ubuo basubugi mabwaye kuwatikana mona marwira yagagendere ko bagakomusiongororoka ayo korengana monera bulire bitoki byokugura amariogo ayo akogorwa chibesa chinyinge nase nchokonyora kwa nentegemete kuru mipi nagende konda ndeyo nsigasi ndeyo nsiyogo boko nonyana bwe no bago nere bago kore ono bona mama na nyara na warite last month igana linara yenda nyagitari nera galikirwa mariogo nyana itu 14,000 lakini na manage kunyanyora kunya kunywali nero rabire ga kumbata siasi kunya kwenda kwa nyagitari kunya gukora bipimo bikeigo lakini mwana yikere yabira komu sumu chando yuo no bero munene sana wenda kunyoro ukubwate siwa nari uragendere nigo boigo Makori agendere ko bagakwarese njira enkeye gabale no botako bonene ase gwikanga nonye no kuborwa endagera yentarere ngani gakora emirimo y'amaboko kwenyorera endagera iyo yarasako nkubatikana muno busale rwo bonene ubu agwetera chinga kya gukora emirimo emekongu kubatikana muna marwira yigagendere ko bagakomuchandikira chingaki family yani tuba tuweso nonye ndeyonzi ono konyora kinde mono bese gyukuri go tutegemeza simipi bono bune kondo yabane muna mama tukwira yoni iya tuberira ko uyo ramwe go tokonya naro no go tokonya witera nginje mu kusindiga nenye sana nya ko basisini nintu tukenya gitari tonyoro kubweni nende tugendere mutu na yande munyasara twanjiri bono nigesokirie na kugendera kuboria bali habari no moyo bugwanja ngukwanira barahi na nene omujumbe kurasoro ngoriga rwabo Kitutu rwa Masaba muske Clive Mbanigisairo Seneta bwe county yiga ya Nyamira muske Eric Okongo omugavana bwe county yiga ya Nyamira muske Amos Kimunyaribo women representative we county yiga omuswati Jerusha Mumanyi na boigo na baraibande bali no moyo bugwancha bunabono Walter Chanua igati ya baraibanda bwagendere ko bagagosaba na kubabulia ko enne kibunango talira balenkeje yiga na komukonyo likwenyorera ubugwenya elio neratwale gosemeria asubwe kubwensi yiga ngata galio gene ndiri kero mundu kuborita Chanua uyo kubori naro bagafana Nyamira county na uyo ku Fred Matiang'i nere mariwe ekara mwikire onsi banyare kongonya na baraibanda bonsi bie ase Nyamira county yitu inko reporteri gataseni kya wanjete kya gatembe koroiga setin seme chiga cha Mong'oni George gotokeme ya ewadi yiga yerigoma ebunge ne yabo Kitutu wa Masaba county ne ya Nyamira
inche konkuru kwa Polycarp. Okara.